Ya mwaitũ na atĩĩi ma kyama kya Wiper kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩmaumanĩa ũneeni wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko, Patrick Makau, kwelekelwa kwa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwaitũ aa nĩmakany'a Makau kana aendeea na kũvũthya amwaitũ ala me ũtongoinĩ meũlasimĩka kũsukumĩĩa avetangwe kyamanĩ kya Wiper, vala mamwenda anenge ngavana wa Masakũ ndaĩa athũkũme ene nthĩ ma Masakũ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Na kĩko kĩĩ tũyaumanĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, amwaitũ aya nĩmaumanĩa ũneeni wa kũothothea kĩmena, siasa sya mũaanĩko, na mbumangano ila syĩthĩĩtwe ielekelw'e atongoi amwaitũ, na vala menda manewe ndaĩa, o vamwe na ala mekwenda ivĩla kĩvathũkany'o. Sisi kabila yetu ni ya wamama, na tumesema hakuna kiongozi atatukana mwingine, awe nani kama nani. Hakuna kutukanana na wamama. Unataka kusema sisi wamama ndio ile kitu mbaya sana unaweza kutufananisha na mtu? Hey, watu wafanye siasa kwa amani, watu waache kuintimidate wamama, wacha wamama waombe kura zao. Msiwabandike majina ati sababu wamesimama wanasiasa. Tumejua watu wako na hii kitu yenye wanasema mama akisimama wanamuita hiyo jina yenye Makau ameita Wavinya. Tafadhali tuache hiyo. Mayoneka kũmũsũngĩa mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, meweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩvathana na ndeto sya kĩvũthya kwa amwaitũ, maithingĩlĩĩla kĩla mũndũ mũka ena mwanya wa kũtongosya. Ithyĩ ta amama twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa mũndũũme ũũ ũkwĩtwa Makau. Ayĩuma mama, auma mama, auma amama onthe. Na nũthũku mũno na twĩ na woo mwingĩ mũno nũndũ wa kĩko kĩĩ. Na kĩko kĩĩ nĩtũkĩumanĩa ithyĩ ta amama. Kwoou we Makau wĩ vala ũĩ, etha nũenda ũtetheka siasanĩ ii, nĩtũũkũkũlya ũmũendee mama ũla nĩwe Wavinya ũnaumie. Ũende ũmwĩtye pole. Ĩla wamwĩtya pole akũekea, o naitũ twĩntha twakũekea. Lakini weetw'a mũndũũme na weekũna kĩthũi, waasya ndwĩsa ũmũvoya ũekeo, nĩenda ũkũtavya ndwĩ vandũ ũendete we Makau. Ithyĩ ta kĩthĩo kya Akamba nĩtwĩsĩ kana ve kĩumo, na ĩla wauma Wavinya, wauma inyaaku, wauma mwĩĩtu ũla mũsyaanĩw'e, wauma o na sũsũ waku, wauma o na aka mwanau. Amwaitũ aya nĩmathingĩlĩĩla kwĩyumya kũkwata mbau amwaitũ ala meũmantha myanya ya ũtongoi, na vala meevĩta mayĩsa ĩtĩkĩla ũvũthĩĩw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Sisi kama wamama wa Wiper, yes, na wamama wa Nairobi, tunataka kukuambia hivi. Yes. Sisi tunatafuta kura ya Kalonzo. Yes. Usianze kutishatisha wamama ndio wasisimame viti huko mashinani, yes, za kusupport president akikalia kiti. Yes. Hiyo ni intimidation kwa wamama. Yes. Unatukana wale wamama senior kwa chama. Unataka kuonyesha picha gani ya wamama wa Wiper? Una try kuintimidate wamama wasisimame kwa viti. Kwani hizo viti zimesemwa ni za wanaume peke yake? Hiyo hatutakubaliana nayo. Viti, mwanamke apewe ruhusa yake, apewe nafasi yake, asimame vile anaweza. Kwa sababu tukiendelea hivi, utakuja utakuta kwa mkutano mwanamke ametolewa nguo. Makau, shika masikio yako na ushike vizuri. Hivi? Ukumbuke, kama si mama, hakuna nation. Yes. Wamama ndio kila kitu. Siaka, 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 siaka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.